Oke. Angok, Jang. Ujang. Halo dunsanak kasadonyo. Kini Udin jo Ujang nio pai lo baliak, pai round-round caritonyo kini, pai round-round santai dari Padang manuju Pasaman Barat, batapeannyo tu di Silapiang. Baa Jang, lai sasuai, Jang? Sasuai, Din. Nah, gasak. Din, dak tahu luko Din kan? Mada. Hehehe, Demi. Siang ko ka ladang lai, Jang. Awak kawanan ibu-ibu ko. Hah? Ka ladang? Tu sabana rancak alam, Din. Dak manyasa ambo pai jo Din dah. Kan lah ambo kecekan ka Ujang, pai se lah Ujang jo ambo, aman. Kalau tentang wisata ka ambo rajonyo. Mandaki gunung, lewati lembah. Din, Din, nah. Oh, soro, ado di bawah. Dai. Kiu, kiu. Kalau awak buek vila di siko baa nyo, Jang? Eh, cocok jo mah. Nah. Cubolah awak tanyo ka pemerintah lu nak, antah lai ACC kan. Apo lo urusannyo pemerintah, piti? Iko kan dak tanah awak. Yo, tanah urang, dak lo tanah pemerintah doh. Oh, iyolah. Yo paten, padusi maupun laki-laki, yo basamo-samo bahu-mambahu untuak manyukseskan acara ko, dunsanak. Tu kok acok-acok kalua, Jang. Ah, Sungai Udin. Hai. Hop, hai, hik, yai. Op, paten. Iya. Kita akan mengadakan suatu upacara adat, yaitu obar panarimoan. Dulu kami mangaturkan ribuan terima kasih. An adong manggaleh kesehatan, buat kasampatan di taun sasudena, buat untuk mamenuhi undangan di si pangkalan ma di ari nan dusun. Ha, iko namonyo silek ko, Jang. Siap silek ko beko ado lo manarinyo, manortor namo narinyo. Ah, silek dari Minang, manortor dari Medan. Bacampua dak, Din? Itu lo perpaduan adaik di siko, Jang. Yo, paten.